Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere maache mer haut en Iwwersetzungsexercice. Ah jo, old school. Da kucke mer eis dat emol un. Wat passt? Cherchez la bonne traduction. Mir mussen also dee lëtzebuergeschen Text mat där richteger franséischer Iwwersetzung kombinéieren. Wat hu mer dann hei? Wat fir eng Nationalitéit hues du? Wat fir Sprooche schwätz du? Wéi heeschs du? Wat ëss du gär? Bass du bestuet? Wou wunns du? Wéi al bass du? Wat drénks du gär? Zënter wéini wunns du zu Lëtzebuerg? An hei ass nach eng, Hues du de Führerschäin? Sou. An hei riets hu mer elo d'Iwwersetzungen. Wat fir eng Nationalitéit hues du? Jo, hutt der et fonnt? Do. Quelle est ta nationalité? Zack. Wéi heeschs du? Dat ass einfach. Quel est ton nom? Wat ëss du gär? Jo, iessen, manger. Mär hu kee Verb fir aimer auszedrécken. Do brauche mir dann de gär. Donc dat ass eigentlech Qu'est-ce que tu manges avec préférence? Sou ongeféier. Also, wat ëss du gär? Sou. An dann, jo, ganz wichteg Fro, Bass du bestuet? Es-tu marié? Partenaire particulier, cherche partenaire. An dann, wat fir Sprooche schwätz du? Ja, hutt der et fonnt? Quelle langue parles-tu? Wou wunns du? Où habites-tu? Wat drénks du gär? Qu'aimes-tu boire? Do hu mer erëm de gär. Wéi al bass du? Quel âge as-tu? An da bleiwen nach déi lescht zwou Froen. Hues du de Führerschäin? Zënter wéini wunns du zu Lëtzebuerg? Führerschäin, dat gëtt elo neierdéngs ouni h geschriwwen, kënnt aus dem Däitschen Führer, kennt der vläit nach dat Wuert, le guide, Führerschäin, dat ass also As-tu le permis de conduire? An zënter wéini wunns du zu Lëtzebuerg, depuis quand? Voilà, klicke mer dat richteg un, sou, zack an zack. Fantastesch, alles richteg. An dat war et och scho nees fir haut. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Voilà. An da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Wou si se dann? Do si se. Sou. Exercice.lu, Grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.